Rhan gorau o'r swydd, wel, fi'n credu da chi byth yn gwybod be mae'r diwrnod yn mynd i ddod â chi. Chi'n gallu cael dyddiau tawel, chi'n gallu cael dyddiau cyffroes, dyddiau trist, dyddiau caled. Cael yr ymateb yna gan y plant a'r diddordeb a'r wen. Bwrlwm yr ystafell dosbarth a gweld y foment Eureka yna ar wynebu'r plant yn y dosbarth. Mae dysgu wedi newid llawer dros blynydde a mae dysgu yn newid trwy'r amser. Mae'r cwricwlwm newydd sy'n dod mewn gyda ni, mae hwnna'n cyffroes iawn. Pan ddechreuais i, oedd ganddo ni gynlluniau gwaith, manwl, oedden ni'n dilyn heini'n drylwyr. Ond erbyn hyn, mae yna bach fwy o ryddid a da chi'n gallu dilyn diddordebau y plant sydd yn eich dosbarth chi. Mae'r addysgu yn lot fwy fywiog a hefyd maen nhw'n cael llawer iawn o gyfleoedd i ddefnyddio'r awr agored hefyd. Rosie! Georgie! Taylor! Mae'r swydd yn swydd greadigol. Yn ceisio dod â addysg yn fyw i'r plant. Dwi'n dod â Peggy fy nghi lles i'r ysgol ac mae hi'n arbennig o dda yn helpu'r plant gyda'i lles a'i hyder nhw yn yr ystafell dosbarth. Da ni fel mentor, maen nhw wir yn edrych fyny arno ni. Rydw i'n gwybod bod ni'n gwneud gwahaniaeth i plant yn yr ardal a'r plant sy'n dod mewn i'r ysgol. Rydw i byth wedi cael dydd, fi ddim moyn mynd mewn i'r ysgol.